kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yardım et bana. Yardım et. Tamam kötü bir şey değil. Kan kaybediyorum, ölebilirim. Tamam kız gibi mızmızlanmayı bırak. Kim yaptı söyle. Neye benziyordu söyle. Normal bir adam. Çıkar beni buradan. Kurtar. Doktor falan var mı burada? Var. Dikkatli ol. Etraf kontrol edin. Büyük bir şey değil hadi. Kalk. Nerede? Diğer taraftan çıkalım. Gel. Bir dakika. Bu tarafta. Arkadaşlar Agah'ı yaralamışlar. Saldırgan hala içeride olabilir. Hemen dağılıp etrafa bakalım. Hadi acele edin biraz. Agah'ı hallettin mi? Evet. Agah'ı yaraladım evet. Şimdi ne yapacağım? Gazı içeri soktun değil mi? Evet aşağıda. Oraya git hemen. İlaçlar işe yaramadı sanırım. Biraz daha bekleyelim. Allah'ım ne olur iyi olsun. Diğer hastaların durumları nasıl? Birinin durumu kötü, diğerlerinin durumu stabil. Tüpü çıkardım. Gazı havalandırmaya ver. Kimse ölmeyecek değil mi? Hayır, bayılacaklar sadece. Düşük yoğunlukta hardal gazı. Revir güvenli oda. Gazı açtıktan sonra Agah'ı oradan al. Bir dakika yalnız ailemin iyi olduğundan emin olmak istiyorum. Ailen iyi, bizimle. Merak etme. Buradalar. Onları görmek istiyorsan dediğimizi yap. Saldırganı arıyor musun? Peşindeyiz. Bir yere kaçamaz. Sen ilgilen. Ben bunu hallederim. Revir ne tarafta? Koridorun sonunda. Gel benimle. Geliyorlar, mevzilenin.
İnşallah kurtulmuşlardır. Hadi Fethi aç şu telefonu ya. Ne oldu? Yarası var. Acil müdahale edilmesi lazım. Dikkat, dur. Yavaş. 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 Tamam. Bu adam çok önemli şeyler biliyor. Başına bir şey gelmemesi lazım. Tamam. Önce bakalım. Gazı açtım. Agah'ı oradan çıkarmak için 10 dakikan var. Süren başladı. Sen gazı verir vermez destek gelir. Dikkatli ol. Bulamadınız mı hala? Saklanıyor. Burada bir yerde olmalı. Arayın. Bulun şunu artık. Hadi. Saldırıya uğradık. Dikkat edin, sakın solunmayın. Sabotaj bu, dikkat edin. Saldırıya uğradık. Acil... Acil destek. Siz burada kalın. Çıkma dışarı sakın. Ne oluyor burada? Sakın çıkma. İyi misin? At silahları! At! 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 At silahı! Geç! Geç! At silahını! Geç! Yat lan! Çök! Yat! Geç! Yat lan yere! Çök! Buradan geçeceğimizi nereden biliyordunuz? Hey! Kime söylüyorum? Kime diyor lan? Kimsiniz lan siz? He? Oğlum bak, size soru sorulduğu zaman cevap vereceksiniz. Kimsiniz lan? Çolak mı gönderdi sizi?
Yabancı bir adamdı. Bizim örgüt lideri irtibatlıydı onlarla. Nereliydi? Bilmiyorum. Hadi aç şunu. Allah kahretsin. Selin. Selin. Abla, iyi misin? Ben iyiyim. Asıl sen iyi misin? Bak, sana şimdi bir adres söyleyeceğim. Hiç kimseye kapıyı açma, hiçbir şey sorma. Doğru o adrese git, tamam mı? Abla artık çok geç. Eylem. Bizi Türk askerine ihbar ettiğini biliyoruz. Sakın kardeşime bir şey yapmayın. Sen bizim elemanlara teslim olana kadar kardeşin bizimle kalacak. Selin. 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 Sen de kimsin? Acele etmen lazım. 10 dakikaya gazın etkisi geçer. Acele et. Bitirmem gereken bir iş var. Ne işi? Bana bak, ailem ellerinde. Kullandınız beni. Onları korumak için yaptım zaten. Vatan ihanetten yargılayacaklar beni. Bana güven. Hemen çıkacağım. Eşyalarım nerede? Bilmiyorum. Alt katta bir emanet odası var, oraya bak. Ne oluyor lan orada? Hey! Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu? Biri çıkarsın beni buradan. Öleceğim ulan burada. Çıkarın beni buradan. Kimse yok mu? Hey! Ulan baksanıza buraya. Ne oluyor dışarıda? Saldırı var. Güvenli odalardan birindesin. Merak etme, bu odalar kendi kendine yeter. Güvendesin. Kimsin lan sen? Ben. Agah.
Seni öldürmek için buradayım. Avcıya eylem uyandırdı. Nasıl oluyor ki bu? Eyleme görevden bahsetmemiştir. Şuradan şuraya gidiyoruz dememiştir değil mi? Avcı, eylem bizim tuzağa düşeceğimizi nereden biliyordu? Sen mi söyledin? Avcı konuşsana. Eylem nereden biliyordu diyorum. Eğer sen söylediysen sonu çok kötü olur bak. Doğru söyle. O araçta biz de olabilirdik. Ali Haydar abi. Eylem söylediyse de hayatımızı kurtaran da o. Mesele o değil. Mesele bunu nereden bildiği. Beyler bir sakin. Avcı. Kardeşim bak biz birbirimize canımıza emanet ediyoruz. Senin bildiğin bir şey var. Söyle bize. Dinlemiş beni. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Polisler geliyor. Neyi bekliyoruz o zaman? Yürü. Eylem bu kolyeyi ne zaman verdi sana? Restoranda buluştuğumuz zaman. O zamandan beri bizi dinliyordu yani, öyle mi? Nasıl yaparsın lan bunu? He? Nasıl yaparsın? Hepimiz geberip gidiyorduk lan. Delik deşik oluyorduk. Kevgire çeviriyorlardı bizi. Lan kadın istihbarat elemanı, nasıl güvenirsin ona? Tamam, haklısın. Allah benim belamı versin. İnandım işte. Seviyor sandım. Her şeyin bir oyun olduğunu nereden anlayabilirdim abi? Bunu daha önce de yaşadık seninle. Az daha bir sürü sivil hayatını kaybediyordu. Şimdi de biz. Ya tamam, gitmeyin Fethi abinin üstüne, bu kadar olan oldu. Konuşma sen! Bilirsiniz. Daha ne dedi? Ne söyledi ha? Bilmiyorum. Son anda vazgeçmiş olmalı ki. Aradı beni işte. Mazeret mi lan bu? He? Mazeret mi? 2 saniye daha geç arasaydı adamlar cesetlerimizin üstünde fotoğraf çekiliyor olurdu lan. Hadi ilki gönül meselesi dedik, geçtik. Ama artık bu gönül meselesi olmaktan çıktı. Bu defter onların eline geçebilirdi. Anlıyor musun? Onların eline geçebilirdi. Bunca yıl can pahasına verdiğimiz mücadele boşa gidebilirdi. Bunu en ağır şekilde ödeyeceksin. Bunun bedelini en ağır şekilde ödeyeceksin. Rapor edileceksin. Nasıl uygun görürsen. Toplanın. Al bu kolyeni, paşa paşa takarsın boynuna şimdi. Eylem. Fethi, iyi misin? Neredesin? Oteldeyim. Bir yere ayrılma, birkaç saat oradayım. Giderken işini de görmüş. O adam önemliydi. Maalesef öldü. Bu Agah'ı yaralayan herif teknisyenmiş galiba. Karımı, çocuğumu kaçırdılar. Öldüreceklerdi. Yapmak zorundaydım. Her tehdit edilen ülkesine ihanet mi etsin lan? O kaçırdığın adam kimdi biliyor musun? Bu ülkenin düşmanı. Belki karının hayatını kurtardın. Ama yüzlerce kişinin hayatını tehlikeye attın. Götürebilirsiniz. Komutanım. Bir saldırı olmuş Yavuz, iyi misiniz? İyiyiz, iyiyim. Herkes iyi. Agah kaçtı. Giderken de Olcay'ı öldürmeyi başarmış. Allah'ın belası herif. Bu adamı yakalamadan bize rahat yok.
Sanki çolak bitmiş gibi bir de bu çıktı başımıza. Tamam Yavuz. Ben de oraya geliyorum hemen. Hastalardan bazılarının yakınlarına haber verdik. Ne olur ne olmaz diye. Hatice'nin de bir amcası varmış. Ona da haber verdik. Gelecek mi? Bilmiyorum ki. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Minik kuşum. Yalvarırım uyan. Ne olur. Ah. Canımın içi. Nasılsın, iyi misin? Uykum var. Tamam. Tamam, her şey çok güzel olacak, iyileşeceksin. Çok iyi olacaksın, tamam mı? Sana söz veriyorum. Ah, bir tanem. Hala acıyor mu? Sorun değil. Hayatımın büyük bir kısmı acı çekerek geçti. Yalnız gözlüğünüz yok. Evet. İşte bu büyük bir sorun. Alo. Size. Alo. Profesör. Özgürlüğüne kavuştun mu? Evet. Kuşlar kadar özgürüm. Bana bak minik kuş. Çok fazla ortalarda uçma. Kanadını kırmasınlar sonra. Neyse. Ne durumdayız? Kaybımız var mı? Evet. Bir kaybımız var. Gözlük içeride kaldı. Boş ver. Sana hiç yakışmıyordu zaten. Buluşalım. Ben sana lens taktıracağım. Renkli. Yalnız o gözlük çok şeyi gördüğü gibi çok şeyi de biliyordu. Anladım. Hadi görüşürüz. Ha profesör, kapatma. Söyle. Senden hiç hoşlanmadığımı daha önce söylemiş miydim? Ben de seni özledim canım benim. Alo. Ne durumdayız? Karısı ve kızı hala elimizde. İşimiz bitti. Ne yapalım bunları? Ne mi yapalım? Ha, bir dakika. Yazı tura yapalım. Yazı mı tura mı? Nasıl? Seç birini, yazı mı tura mı? Tura. Evet. Her yere haber verdik, arıyoruz. Bütün herkes alarmda. Tamam efendim. Bakan Bey'in müsteşarı sizinle görüşmek istiyor. Buyurun Sayın Müsteşarım. Merak etmeyin. Bütün her yerde arıyoruz. Evet, farkındayım. İlgili birimlerde görüşüp, inceleme yapıp sonucu sizinle paylaşırız. Ben teşekkür ederim. Size de iyi görevler. Bu gözlük kimin olabilir? Yerde bulduk. Agah'ın bu. Başka eşyası var mı? Kontrol ettik. Emanetten bütün eşyalarını almış. Bunu burada düşürmüş olmalı. Ver bakayım şunu be.
Mikro USB. Vay. Bize kalsın, inceleyelim. Bakalım içinden ne çıkacak. Bizi de bilgilendir. Tamam. Biraz kişisel olacak ama komutanım. Bu adam annemin ölümünden sorumlu olabilir. Önemli benim için. Tamam. Merak etmeyin. Hadi çıkalım. Bu adamı ne yapıp edip bulmamız lazım komutanım. Evet. Ankara'da kıyameti kopardı bu adam nasıl kaçtı diye. Basılmasını duymadın değil mi? Yok, duymadı. Bizim çocuklar ne yaptı? Çok şükür. Halletmişler aslanlar. Gelmek üzeredirler. Biraz müsaade komutanım. Tamam, aşağıda bekliyorum. Alo, canım. Böyle sıcak bir ses duymak ne güzel. Aklım hep sendeydi. Benim de sende. Hatice ne yaptı? İyi, kendine geldi. Müdahaleler işe yaradı. Durumu sandığımız kadar kötü değilmiş. Konuşuyor, yemek yiyor. Oh iyi. Biliyor musun bir amcası varmış. Belki onu görmeye gelecek. Aa sevindim. Sen ne yaptın? Yani sormaya çekiniyorum. Annenle ilgili bir şey... Henüz bir şey yok. Sen iyisin değil mi? Seni görünce daha iyi olacağımı düşünüyorum. Tamam. Ben buralardayım. Bekliyorum seni. Tamam şimdi gelemem ama işim bitince yanındayım. Bekliyorum Yavuz. Üzülme tamam mı? Elimden geleni yapacağım. Tamam. Aga ne yapacağız şimdi? Çok sıkıntılı. Eylemin tutuklanması lazım. Mecbur rapor tutacağız. Ne yapalım? Biri duysa, biri görse rezil oluruz. Bir daha insan içine çıkamayız. Sadece onu değil, hepimizi ordudan atarlar. Ya bal tuzağı diye bir şey var ya. Sen bunu hiç mi duymadın? Hiç mi görmedin? Özel harpçilikte öğretilen ilk şey. Komutanların sana bunu öğretirken senin kulağın, kafan neredeydi? Ya bir de kız istihbaratçı ya. Bu kızın böyle olduğunu bile bile nasıl bu tuzağa düşüyorsun? Nasıl bu kadar kör olabiliyorsun? Arkadaşlarının canını nasıl hiçe sayıyorsun? Yeter lan yeter! Sana lan var mı bir diyeceksin? Bağırma lan bana! Bağırırsam ne olur lan? Ha? Ne yapacaksın? Yeter! Yeter dedim size. Bir birbirinize girmediğiniz kaldı. Ayıp be! Şimdi nereye avcı? Gidip Eylem'le konuşacağım. Avcı, onunla sen değil terörle mücadele konuşacak. Hayır abi. Onunla önce ben konuşacağım. Sonra da gidip kendi elimle teslim edeceğim. Siz karışmayın. Avcı. Kusura bakma da bu iş gönül meselesi olmaktan çıktı. Bir sen kalmıştın aşık. Alo, terörle mücadeleden Sait abiyle görüşebilir miyim? Sen de dur 2 dakika. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum o bizim kardeşimiz lan. Önce kendi aramızda halledelim. Gitsin bir konuşsun. Gördün işte o da perişan. Gereğini yapmazsa o zaman biz gireriz devreye.
Gene de biz Erdem Yarbayımıza haber verelim. Ya bırak abi, bu gidip ne konuşacak ya? Kız bunun ağzından girecek, burnundan çıkacak, gene kör kör buraya geri gelecek. Yeter ya, yeter! Bıktım ben bu kızdan, ne çekiyoruz biz bundan ya? Karabatak, sakin. Sakin ol. Çaylak! Çaylak! Ne oluyor oğlum sana? Ben görmedim böyle bir şey abiciğim. Görmedim mi, az daha birbirlerine giriyorlardı. Bizde var mı böyle bir şey ya? Oğlum biz robot muyuz? Ha? Makine miyiz? Tamam, bende bir öküzlük var. İnkar etmiyorum. Ama neticede benim bile duygularım var. İnsanız bir yerde. Herkes gibi. Bağıracağız, çağıracağız, hata yapacağız, korkacağız. Abi bak, ben hayatımda görmediğim dostluğu, kardeşliği burada gördüm. Bu da burada. Öyle olunca tadım tuzum kaçıyor. Bak, duygularının olması başka, duygularınla hareket etmek başka. Adam sevmiş oğlum, aşık olmuş, inanmış, kazığı yemiş. Olur bu. He, hoş mu? Değil. Ama oluyor. Hem söyle bana, şu dünyada bir tane aşık olup da kazık yemeyen adam göster. Ne olacak şimdi Fethi abi? Şimdi bir çizik yedi tabii. Ben bırakmam Fethi abiyi, söyleyeyim. Sorarlarsa da görmedim, duymadım. Ben anlamam. Şş. Sen de baby face falan duruyorsun ama içinde Tatar Ramazan gibi bir delikanlı barınıyor maşallah. Gözümden kaçtı sanma sakın ha. Gel buraya gel. Bunun hesabını vereceksin Eylem. Bunun hesabını vereceksin. Burası, sağda durabilir miyiz? Eyvallah. Bu ne? Ne bu Eylem? Eylem, bu ne? Hatırlamadın mı? Hatırlatayım. Hafız için buluştuğumuzda restoranda vermiştin. Seni seviyorum demiştin hani. Hatırladın? Üzgünüm. Üzgün müsün? Şaka mı yapıyorsun Eylem? Üzgünüm ne ya? İnkar etsene. Ben yapmadım desene Eylem. Eylem, bir şey söyle! Ben yaptım. Ben verdim onu sana. Ben buraya küçük de olsa bir umutla geldim. Başından beri yalan mıydı yani? Evet. İntihar etmeye çalışıyorsan
Bana öyle bakma. Nasıl bakayım? Hı? Nasıl bakmamı istersiniz hanımefendi? İstihbaratçı olduğumu biliyordun. Beni sevdiğini sanıyordum. Ben inandım sana be. Ne salağım ki inandım sana. Madem sevmiyordun o zaman niye son anda haber verdin? He? Ölseydim daha iyiydi. Geberip gitseydim daha iyiydi. Delik deşik olsaydım daha iyiydi. O kadar değil, tabii ki ölmene izin veremezdim. O kadar da değil. Ben o üniforma için ailemi geride bıraktım. Arkadaşlarımı, hayatımı bıraktım. Şimdi sırf sana aşık oldum diye silahımı alacaklar. Üniformamı alacaklar benden belki de. Ne ailem, ne arkadaşlarım, ne hayatım. Hiçbir şeyin üniformam kadar önemi yok. Sen dahil hiçbir şeyin. Ya niye susuyorsun? Konuşsana Eylem, bir şey söyle. Eylem bir şey söyle, susma delirtme beni Eylem ya! Bir şey mi var? Bana söyleyemediğin bir şey mi var? Hı? Tehdit mi ettiler seni? Bir şey mi yaptılar sana? Söyle Eylem. Bak çözeriz beraber. O zaman niye yaptın Eylem? Çünkü benim işim bu. Yavuz komutanıma söyleyecek miyiz? Böyle bir şey saklanır mı? Avcıdan haber bekleyelim önce. Adam da bir hesabını alsın şimdi. Hesapmış. Oturuyorlardır beraber çay bahçesinde şimdi. Ya komutanım sen de abartma. Ne abartması lan? Bizim günahımız neydi de sevdamızı kalbimize gömdük. Aslanlarım. Komutanım, Operasyonu başarıyla tamamlamışsınız. Rabbimize şükürler olsun. Bir sorun çıktı mı? Yani komutanım bir iki tokat atmak zorunda kaldık tabii. Defteri istihbarata teslim ettik. Helal olsun size. Avcı nerede? Kısa bir işi varmış, birazdan gelir. Ne oldu, bir sıkıntım var? Yok komutanım. Var da hallolacak. Size kötü bir haberim var. Bugün bir saldırı oldu. Agah'ı kaçırmayı başardılar. Bir saat sonra hareket merkezinde olun. Emredersiniz komutanım. Rahat. Hazırlan, çıkmamız gerek. Nereye? Seni terörle mücadeleye teslim edeceğim. Zorluk çıkarmazsan sevinirim. Buna bakmam gerek, kardeşim arıyor.
sattın. Son anda adamlara haber verdin değil mi? Evet verdim. Senin için bedeli ağır olacak. Lütfen kardeşime bir şey yapmayın. Ne isterseniz yaparım. Sana vereceğim adrese hemen gel. Oyalanma. Böyle olmasını istemezdim. Öyle olmak zorunda. Eylem! Eylem dur! Bütün odalara bakın. Korkmayın. Neredeler? Çoktan gittiler. Kocam nasıl? Sağlığı iyi. Emniyet müdürlüğünde. Siz iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Biz çok korktuk. Onun dışında iyiyiz. Acele et, bas gaza. Dur, dur, dur! Abi askerim ben, yardımına ihtiyacım var. Atla. Öndeki taksiyi takip eder misin?